La. Posang. Ghulâ mangkèn soro ngajhârin bâgiyân wali-wali. Bânnè walina Allah, wali murid. Wah, sanèka, Bu, Pak. Ghulâ matora. Ta' langkong sè bânnè wali santrè bân wali murid ka'anto bisa èangghuy è ka'emma bhâi, ghi? Nèka ghulâ ta' mator sè biyasa-biyasa. Ghulâ mator sè luar biasa dan kekinian. Ikuti berikut ini. Jârèya mon èbâlâi. Mara neng-neng. Arè kancana kalèbun morlèkèr. Iyâ, matinggal. Dulmawi. Yâ, jhâ' rèng ghulâ ustad. Èngghi bânnya' orèng asalaman, jhâ' ghulâ ustad. Jhân Dulmawi, ghuru. Jhân matinggal, yâ, jhâ' ghulâ morèd. Jhân matinggal. Arang, tingaghi. Nèka dâ' sulit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh sadhâjâ, pengasuh pondok pesantren, sadhâjâ pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus ghi' bhuru dhân ghulâ sebbhut besti. Dhâddhi, berarti kadhung la èsebbhut besti, dhân ghulâ nyebbhut jhughân besti saya. Kiai Imam Haramain, malar moghâ beliau terrosa sehat, lanjhâng omor, bân telaten adidik pottra kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Yang terhormat para kepala-kepala sekolah, kepala-kepala madrasah dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan pondhuk bân yayasan dhâlem ka'dinto. Sadhâjâ dewan guru, dewan asatid, ustadzat dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan, sadhâjâ seppona dhisa, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa Telaga. Lembur tèngghi. Mon èpa-Indonesia, Telaga. Nèka mènabi pa-Madhurâ, Telaga. Sadhâjâ wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan, para muhibbin rahimakumullah. Singkat pamator, ta' mènabi panjang lebar, langsung to the point. È bingkèng bâdâ foto. Èngghi. Ka'dissa' foto sè bâdâ mon è dhân ghulâ kanan, manabi ajunan è kacèr berarti, èngghi. Bâdâ foto dâri ayah beliau, Kiai Jalaluddin. Pas bâdâ fotona è attas ka'dissa', almarhum Raden Kiai Haji Abdul Hamid bin Ahmad Mahfud. Beliau adalah pengasuh Pondok Pesantren Mambaul Ulum Bata-Bata. Pas è sisi kiri dân kaulâ, ajunan bâdâ è kanan loros. Beliau Kiai Imam Haramain, pas di attasna ka'dinto bâdâ foto Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Pas di attasna ka'dissa' almarhum Kiai Haji Maimun Zubair Sarang. Apa ini maksudnya? Ghâmbhâr ka'dinto bânnè dhân-bâdhân. Ghâmbhâr ka'dinto adalah sebuah harapan besar dan sekaligus ingin memberikan bukti sebuah testimoni dâ' ka sadhâjâ sè hadir. Bisa ta' patè rammè binè'an. Bisa laonan, anona. Volume kènè'èn sakonè'. Pon. Ano, efek kènè', efek. Lu, uhi, ihui, uhi, uhi, uhi. Apa, ta' osa, ta' osa eho. Kaulâ ta' sholawat. Pon. Pèrengngaghin. Ini adalah sebuah harapan sekaligus sebuah testimoni. Pon, aroko', pon, aroko'. Mulai te' yotek ngono lho. Sebuah testimoni. Kiai Imam Haramain samangkèn ka'dinto para tarètan. Aponapa ma' sampè' andi' pondhuk, mendirikan pondhuk, ka'dinto bânnè ollè warisanna abana. Bânnè ollè warisanna ummina, tapè jhughân mangkèn ka'dinto justru merintis, lerres ghi? Kok bisa? Nah, nèka kaulâ sè mator. Ma' bisa odi', ma' bisa ajhâlân, santrè lakè' bâdâ, santrè binè' bâdâ, barokana kassa'. Sè ghâmbhâr. Lerres ghi? Sambungan ka abana. Abana ollè sir, ollè asror dâri ghuruna. Nyambung ka Kiai Imam Haramain. Kiai Imam Haramain sapanèka jhughân ollè sir bân asror dâri ghuruna sè kassa'. Ngghi? Pas jhughân samangkèn ampon apolong. Berarti para rabu, bhâdhân kaulâ bân ajunan mon terro andi'â setrum, mon terro tajemma, jhâ' sampè' pegghâ' ka rèng towa bân ghuruna. Ada di mana saja. Mon orèng nèka pegghâ' bân ghuruna, orèng nèka pegghâ' bân rèng seppona, ka'dinto para rabu, buktèyaghin, bungbung langngè', jungjung langngè' èlmona, pasèpa' èlmona, paalèmèn orèngnga, patahkèk pamacana kètabbhâ. Kaulâ yakin, ta' kèra dhâddhi napa neng è masyarakat. Oleh karena itu, menurut pendapat dari Imamuna Syafi'i, santrè ka'dinto harapannya bukan alim, tapi bhâjrâ. Laèn ghi, Ka', ghi? Antara alim bân bhâjrâ laèn ghi. Bâdâ santrè nèka pondhuk nèka alim, kèng dâpa' kalowar ta' bhâjrâ. Bâdâ budhu para rabu, kèng dâpa' kalowar bhâjrâ. Jelas? Ngartè? Nah, ka'dinto para rabu sè èarep ghulâ bân panjhennengngan ponapa? Bhâjrâ. Mandhâr pottrana bhâjrâ. Mon terro bhâjrâ, jhâ' sampè' pegghâ' rohanina bân ghuruna, jhâ' sampè' pegghâ' rohanina bân orèng seppona. Dhâng-kadhâng ghulâ bân panjhennengngan aromasa karena kita hebat, pas aromasa tombu ollèna dhibi', pas kaloppaè ka jasa orèng seppona, kaloppaè ka jasa ghuruna. Saya ingin membacakan sebuah ibarah. Ghulâ atoro'a ghuruna Kè Imam. Ca'èpon mon apidato kodhu nyambi dalil. Dhâddhi kodhu nyambi dalil sabâ'. Ghuru mon ta' nyambi, nyamana nyam-ngaranyam èko. Èngghi Maimun sopir sè adhâbu. Èngghi, mangkana Gus Baha pagghun nyambi kètab. Ghulâ ta' bisa mon nyambi kètab. Kèng èfoto bân ghulâ, èbâca'aghi bi' ghulâ ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Yahtajul muridu ila syaikhin wa ustadzin yaqtadi bihi la mahalata liyahdiyahu ila sawa'is sabil. Murid itu butuh kepada seorang guru. Untuk apa? Untuk menunjukkan, noduwaghin, ngaterraghin morèd panèka èduduwaghi dâ' jhâlân sè bhendher, sè loros. Ghulâ ghi' bhuru nèka sareng Kè Imam èyaterraghin, bânnè èduduwin. Sè pas dâpa' ka kanto. Mon èduduwin biyasana ngangghuy Google Map. Share loc. Share lokasi. Ini situ roman saya ini, la toro' ini. Biyasana mon share loc, bânnè pas dâpa', biyasana. Ghulâ segghut è share loc, dâpa' ka kobhurân, Pak. 300 meter belok kiri. Belok kiri, kobhurân, Pak. Ghulâ kadhâng ghighir bi' katèmbhi, "Jhâ' dâ' remma bânnya'," kopi ghulâ. Kan nyanya ka rowa. Rèng binè' kan, ghulâ. Sowarana rèng binè' kan? Èngghi, bi' ghulâ kadhâng enga' rèng ghilâ. Dhu, jhâ' rèng Google Map èghighiri, ta' rèng kèngèng ghulâ sè ta' ghenna. Mangkana ternyata ghi' bhuru Kè Imam ka'dinto para rabu bânnè noduwaghin, tapè ngaterraghin. Ghi' bhuru. Wuh, dâd-ngodâdhân. Selang pesower. Breng, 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 breng. Brong, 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 brong. Ngene ya. Iki biyasa Sumenep nèka, pon. Ciri khas Sumenep nganèka. Wong, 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 wong. Ghuru dâri sakèng ghâtèna. Nèki ghâtè. Kèng bâdâ dâri ghâtèna, dhâng-kadhâng bâ ma' kaèna èberri' kokosa. Yang ka' wah ya dan kiyaèna ghuru yang wah. Dhâddhi jhân ghulâ arèya tontonan gratis, dhâddhi. Kèng bâdâ sè labu, gerobok. Bâdâ sè matè. Sepedana matè. Bi' ghulâ ka supir. Rem, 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 nèser, nèser, nèser. Èsothok, ya. Ètarjo, wong. Tola ojhong ètarjo. Ijâ rèng kèng ghâtè. Torot, kan sè terrang Kè Imam, ètorot. Makè ghi' buru nyèng-maranyèng è adâ'na dâlem, ètorot. Polana ghuru sè ngeblong knalpot, ghuru alako. Sa'ar, sa'ar. Brong, brong, brong. Karo, alhamdulillah. Ghulâ èyaterraghi, dâpa' ghi' buru. Masya Allah. Ghulâ pas enga'. Ternyata ghulâ pernah dâpa' ka ka'anto lambâ' sanèka. Fa inna sabilad din ghamid. Jalan agama itu sebenarnya ghamid, terjal. Aghâma nèka ta' ghâmpang, lho, Pak. Orèng ajhâlân nèka, orèng ajhâlân aghâma nèka ka'dinto bânnè bâ ros-loros, bânnè sanèka. Mangkana kètabbhâ Ibnul Qayyim Al-Jauzi èsebbhut Madarijus Salikin. Orèng salik nèka ongghâ. È kamma bâdâ ongghâ nyaman, jhâ' makè dâ'-pandâ' ngangsor. Ini kan, jhâ' ta' patè tèngghi. Nèka, ongghâ nèka, ta' patè tèngghi. Ngangsor. Apolè pas dulu ongghâ ka attas ghunong. Ngangsor. Dhâddhi pokok mon ghâ-ongghâ'ân, ngangsor. Anèka, ongghâ ka attas pangghung ghi' buru. Ngangsor. Lah, kaulâ bân sampèyan, agama ini semakin didalami, banyak ujiannya. Sako gratis. Sampèyan pangoca', "Loh, mon sanèka ma' ta' nyaman, yâ?" Yâ, ta' rèng ta' nyaman kan di budina nyaman, kan happy ending. Happy ending. Betul? Yâ, makè Kè Imam kan happy ending. Masa nèka ghi' muncul? Kan dhimèn bânnè nga' nèka. Ollè merintis laonan, laonan, laonan. Dhâbuna beliau 2007 iki. 2007, 2008. Abit mangkèn la 2023. Apa? Ola-ola, ya. Masya Allah, para rabu, kayak itu. Laonan. Dhâddhi bâdâ orèng pas ta' endâ' ka proses kan berarti kan mengingkari kehidupan. Dhâddhi, embiyan mon siap odi' è alam dhunnya, berarti harus mengikuti proses. Mon ta' endâ' ka proses sampèyan, ya jhâ' odi'. Ya atoro' adat-ngodâdhân. Ghilâ kabbhi. Dhâri mana adat-ngodâdhân? Kecil dimanja, remaja foya-foya, dewasa kaya raya, mati masuk surga. Sih, ma' pas ta' tatemmo bân ta' nyaman sakalè, pas nyaman malolo. È kamma kaulâ bân sampèyan sè pas tatemmo bân nyaman malolo. Ta' bisa, amantan ghun dâ'-adâ'ân sè nyaman. Pas èkoca' ini sorga dunia. Adi budin ollè 3 bulân sorga dunia la temmo ngap-nyerangap. Ma' bâdâ sorga dunia ngap-nyerangap. Ma' bâdâ sorga dunia pas tak-nyentak, sorga dunia la ta' nyapa. Nyaman? Ta' nyaman. Bilâ sè nyaman? Ghu'-lagghu'. Bilâ? È sowarghâ. Bilâ? Ya ta' tao. Ma' tanya ka ghulâ, jhâ' ghulâ ghi' bâdâ è talaga. Lerres. Terjal, terjal. "Wa subulu syaitan katsiratun zahiratun." Dhinèng jhâlânna sètan bânnya'. Mangkana cobâ nèka longèt. Mangkana nèng dâlem kètab Imam Ghazali, nèka kaulâ maca Ihya nèka, Ihya Ulumuddin. È dâlem kètab Imam Ghazali sè laèn, jalan-jalan ka'dinto èsebbhut ponapa? Aqabah, bâkal aqabatut taubah, bâdâ aqabatul ilmi, aqabah, aqabah. Lah, nèng èlmo bhâi bâdâ cobâna, Ka'. Padahal èlmo nèka la moljâna molja, bhender. Ghi' bâdâ cobâna. Nèng ibadah nèka bâdâ cobâna. Napa cobâna? Torè. Empèyan ngabâs orèng tai-santai, ta' patè, anggep la ya, ta' patè bhâjeng, ghuru, bhunten. Empèyan ahli ca'-boca'an, ghuru. Sè anyama tasbih panèka ètekkem bân sampèyan. Enten ta' nyambi, biyasa nyambi. Kaleppaè. Ètekkem bân sampèyan. Maca nèka dulu sampè', anu, pas nampes rowa. Mon samangkèn kan ngangghuy ghâruwa. Nit, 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 no. Ollè 100, nit, nit, nit. Ollè 200 nèka. Coba. Sampèyan aromasa ghânèka. Lemah atèna. Jhâ' ma' tai-santai lè iyâ odi' apa ta' matè iyâ orèng. Sih, ghânèka sampèyan la aromasa lebbi bhâghus bân orèng laèn. Lobâr mon dhi' sampèyan. Coba. Samar ta' samar? Alos ta' alos? Sedangkan Allah cè' masènga'an, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu bimanittaqa." Sènga' bân jhâ' cè' nyocèyaghi abâ'na dhibi', jhâ' sok suci. Sènga' kèdingngaghi, ghun Allah sè tao sapa sè tako' ka Allah. Betul. Malah cerita-cerita orang lalu itu, para wali-wali Songo ka'dissa', orang yang berbuat maksiat itu bukan dipukul, malah justru dirangkul. Betul. Jadi bukan dipukul, tapi Kè Zainuddin MZ ka'dissa' dhimèn para rabu mènabi adhâbu, kita harus saling asah, asih, dan asuh. Asah, asih, asuh. Jangan sampai gasak, gesek, gosok. Kaulâ ghi' enga' nèka. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka asah, asih, asuh, saling mengasihi. Kenapa? Kita ka'dinto andi' katarètanan bânnè ghun diniyah malolo, bânnè Islamiyah tok, tapè ukhuwah basyariyah. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sesama manusia untuk saling asah, asih, asuh. Hidayah urusanna Allah, bânnè urusanna kaulâ bân sampèyan. Kaulâ marè nèka mangkèn apidato panèka. Ètoro', alhamdulillah. Ta' ètoro', tadâ' masalah. Sè pentèng kaulâ pon la marè madâ. Wa ma alaina illal balaghul mubin. Masa' ghulâ, Pa', apidato, arè kodhu sukses, targetna kodhu dâ' iyâ, arè marèna dâ' iyâ, orèng rè sè entar ka masjid kodhu full. Sèra sè aberri' hidayah? Mon terro full masjid ghâmpang, sèkettang. Adhu, nambâi, Ka'. Jhâ' nèka sèket ta' ongghâ, nambâi sarong polè. Èngghi. Wah, Kè Mubarak ka'dinto bârâ-rabu nyeppoin masjid panèka. Nèka Kè Mubarak marè nyeppoin panèka, terros kemudian Kè Imam ampon lè jhâk-ngajhâk, torè sè asholat berjamaah. Parkara orèng ta' endâ', biyasa. Jhâ' rèng-rèng nakal bânnè ghun è talaga mon rowa makè Mekka. Bodho, bodho, bodho. Jhâ' otak mon rowa, ya otak polè marèn. Haram. Ta' bisa, jhâ' kè, engko' èsangghu ta' lèrèk dâ' iyâ. Èsangghu pamaèn anyar ko' ngara. Ko' rè molaè dighu-lagghu ollè du kalè rè, la. Otak molaè marèn bân seltè' akopèng. Sè pidato rèpot. Pon. Ya, jârèya la nyowèng jârèya la. Ah, engko' co-koco. Soro aroko' ko'. Dhâddhi, anu, Kè Musleh korang semma' mik, arèya ta' ghuli sakalè, ya. Èkakan adâ' itu, para. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhâ' kènèng co-koco YouTuber kènèng sampèyan. Èghighiri YouTuber sampèyan. Ntorot, nah. Pon. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan, para rabu, mangkèn nèka bhuto ghuru, terutama pottrana panjhennengngan. Èngghi, Bu, ghi? Nèka, ghi, sè pottrana panjhennengngan, sè mondhuk kanto. Dhâr bhâjrâ'â. Dhâr manfaata èlmona. Dhâr baroka'a. Nèka amin malolo ta' cokop, Bu. Èbâlâna. Sip. Mangkèn nèka bânnè pangajhina morèd, morèd lè bherri' pangajhiyân malolo sareng Kè Imam, bâdâ ghuruna pon. Ghuru, sasaragam, ghuru. Full la. Posang. Ghulâ mangkèn soro ngajhârin bâgiyân wali-wali. Bânnè walina Allah, wali murid. Wah, sanèka, Bu, Pak, ghulâ matora. Ta' langkong sè bânnè wali santri bân wali murid kanto bisa èangghuy è ka'emma bhâi, ghi? Nèka ghulâ ta' mator sè biyasa-biyasa, ghulâ mator sè luar biasa dan kekinian. Ikuti berikut ini. Jârèya mon èbâlâi. Mara neng-neng. Arè kancana kalèbun morlèkèr. Iyâ, matinggal. Dulmawi. Ya, jhâ' rèng ghulâ ustad. Èngghi bânnya' orèng asalaman, jhâ' ghulâ ustad. Jhân Dulmawi, ghuru. Jhân matinggal, ya, jhâ' ghulâ morèd. Matinggal. Arang, tingaghi. Nèka dâ' sulit nih disentuh bân sulit mereka sadari. Kèng ghulâ segghut ngabâlâ. Kèng bânnya' ta' menyadari. Bâdâ orèng, apa ya? Apa? Oh, kalowar, ah. Mellè pentol palèng jârèya. Sanèka, bâdâ orèng mamondhuk pottrana neng ka'dinto. Èngghi? Sè wali santri bân wali murid nèka lambâ' ta' aghuru ka Kè Jalaluddin, berarti bânnè santrèna Kè Imam berarti. Bân bukan santrinya Kè Imam, kèng pottrana èpamondhuk ka ka'dinto. Èngghi? Dhâng-kadhâng orèng seppona nèka ènthèng, polana ta' aromasa aghuru ka Kè Imam. Saporana, Ka', Bu. Pottrana panjhennengngan ka'dinto mènabi terro manfaatta èlmona, terro barokah èlmona. Ka'dinto jhâ' sampè' mang-dhâmmang ghâllu arasanan ghuruna pottrana. Dâ' la, cengngeng la. Mayu mon molèya la. Majora la seppo. Dhâddhi jhâ' pang-ghâmpang arasanan ghuruna pottra. Bânnè ghun Kè Imam malolo. Nè, sè asaragam nè. Loh, masa nèka jhâ' ghânèka bânnè ghurun ghulâ? Mon maaf, mon maaf. Ghâlânon. Saporana, nyuwun sèwu. Ngapunten. Nèka para rabu pottrana sampèyan sè bâkal kanto. Sè kodhu ngajhârin èlmo, mateppa' tatakrama. Ka'dinto bânnè Kè Imam bân bânnè tad-ustad sè bâdâ ka'dinto. Bânnè asatid, ustadzat sè bâdâ ka'dinto. Bukan. Siapa? Rèng seppona. Karena jelas, di dalam keterangan-keterangan sè ampon jelas turun ke keterangan itu ke kita, bahwa tugas orang tua itu apa? Ayyuhassinasmahu. Otabâ ayyuhsinasmahu. Wa ayyu'allimahul kitaba. Jadi, nyamana ana'na pabhâghus bânnè tugassa kèyaè, tapè tugassa orèng seppo. Ngajhârin Al-Qur'an bânnè tugassa kèyaè, tugassa orèng seppo. Nah, mon la Kè Imam sè ngajhârin, ustad-ustadzah sè ngajhârin, berarti itu adalah pelimpahan tugas dari orèng seppo ka ghuru. Lah, ghuruna sè nolongin, ghi' ègir-gigirin bân èkoca'è, manfaat ka'emma èlmo sè èbâghi. Enjâ' pas yobârna mercon. Kojhâ' ngejjhit mara. Jadi, jhâ' lang-cangkolang ka ghuruna. Oke, mon enga' pottrana sampèyan soro jhâ' lang-cangkolang ka ghuruna, jhâ' kènè'-kènè' enga' nèka, ghu tao napa. Tapi berarti sè kodhu amolaè pasèra? Ya rèng seppona nèka. Ya Allah. Mandhâr maso' ka tè-atèna. Amin. Nèka ustadzah nèka panjhennengngan ngèssè'è TK. Èngghi guru TK. Nèka sè rawan. Anapa ma' rawan? Karna morèd TK panèka asakola bân bu'-embu'en. Bhender? Toton. Ètoghuwi bi' embu'en nèng è lowar. Ana'na maso'. Hah? Awa, enjâ' kok ta' bânta jhâjhân, tè' ghâllu. Mon jhâjhân la biyasa. Nah, èdingngaghi. Bânnè masalah jhâjhân. Pas apol-kompol wali murid nèng è lowar, pas ghuru dâteng. Ya, ibu sè ceremi la dâteng. Ya, sè bengis la dâteng. Bâdâ. Ta' èdhep. Pak, Bu, dâ' remma ibu TK sè ta' ceremiya. Dhu jhâ' pottrana sampèyan ceremiyan bân ibuna. Mangkana ibu nè TK nèka ngajhârin segghut ngangghuy metode sè metodena ka'dinto cocok untuk bermain. Bhender? Ghulâ ghi' ta' toman nemmonin makè mator ka Ki Imam, rèng alumni Sarang, mangghi'i hadis rukun iman bân rukun Islam sè bâdâ teppu'na. Jhâ' tadâ'. Mal iman, teppu' rukun iman. Adâ' Nabi ta' ateppu'. Kèng san la dâpa' ka Darul Ulum, Darul Ulum ya, sè. San la dâpa' ka Darul Ulum, bâh, bâdâ teppu'na. Teppu' rukun iman. Arowa. Langsung, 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 langsung. Arowa. Ya, manopan ta' tao aja. Nya, lapa. Eppa' nèka rèpot dâri mano' rowa. Ya, mano'. Ollèn mano' ta' patè èyeddhep. Jhâ' ghel-pegghel. Sampèyan mon pegghel ka ghulâ, salaghi ka sè ngonjhâng. Ma' ngonjhâng ghulâ. Ghulâ lambat. Ghulâ asal mangghi sèttong keterangan, ghulâ ta' parcajâ, dhâddhân atè. Masa', masa'. "Saya'ti 'alan nasi zamanun la an yu'adziba rajulun jarwa kalbin khairun lahu min an yu'adziba waladahu min sulbih." Ghulâ mangghi nganèka. Masa' jhân ghulâ. Bhâkal dâteng sèttong zaman dâ' ka orèng. Sè bâktona ghânèka orèng panèka, sanèka, lebbi èjhep ka bu-obun budun patè'en katèmbhâng ka ana'na dhibi'. Masa' jhân ghulâ. Dâpa' la. Kèng bânnè budun patè'. Napa? Sapè. Coba sapèna sampèyan ta' molè sampè' asar, mon ta' kiamat, yâ. Dâ' ma' tang sapè kana. Adhu, ma' tadâ' è kandhângnga, yâ. Dâ' ma', dâ' ma', dâ' ma', dâ' ma'. Ana'na saarè samalem ta' molè, dâ' apa? Dâ' emma, yâ, kacong. Yâ, jhâ' bâdâ ca-kancana la torot, la. Ibu, ibu, ghulâ tanya ka sampèyan, Bu. Sanapa sombhângnga imtihan itu? 250? Yâ, ding. Parappa'na makanè mano'na. Jhâ' la no' kètèran, jhâ' napa, dhi. Korongnga ghân 1 juta. Pakanna mano'na ghân bârâmpa? Wah, ana'na. Pak, ha? Sombhângan, Pak. Sombhângan, ah? Imtihan. Mè' la sombhângan manono. Bârâmpa? 250. Yâ, ghâmpang. Jhâ' ghulâ 250. La ghâruwa para rabu aghigir neggur gara-gara ghi mano'na. Kan berarti jhân ghulâ. Ghânèka, bânnya' orèng mangkèn lebur ka bu-obun mano'na sampè' dâlla ghigir ka ollèna mano'na. Ngartè sampèyan, Bu? Kan nèka, kan ollèna mano' nèka, Bu. Mano'na aro. Jelas, ghi? Ta' langkong nyo'on sapora. Kèng mon ajunan ajhungjhung ana' panèka èdu'aaghin, diperhatikan, ètapaèn, ghuruna ana' èjâgâ, èjhungjhung bân sampèyan. Paè' mangkèn, ghu'-lagghu' buktèyaghin. Walaupun sampèyan bukan siapa-siapa, bukan siapa-siapa, tidak dibaca orang, sampèyan kènto zero, sampèyan nèka nol, ghu'-lagghu' bânnè zero sampèyan, tapi justru ghulâ bân sampèyan akan èjhungjhung bân ana'na menjadi hero, akan menjadi pahlawan. Bân jhâ' akopa' malolo. Pabhâjheng. Paham, ghi? Pabhâjheng. Paro'om rèng towana. Kong-langkong, kong-langkong. Ghulâ ghi' bhuru nerrangngaghi nèng è paragâ'ân sanèka. Mon ana' panèka pajhât la bâdâ katoronan kèyaèna dâri attas, otabâ habaib dâri attas la bâdâ katoronan, ghun karè aghângsè. Aghângsè. Insyaallah dhâddhi. Inèka imamna. Kan ghun karè aghângsè, yâ. Pon. Nèka sè nasab, nè. Mon sè nasib. Mon kan nasab, kèyaè nasab. Mon kèyaè nasib, nèka bâdâ faktor internal, bâdâ faktor eksternal. Mon sè nasib, carana bâdâ. Napa? Ngampong ka binè. Dâremma carana? Nyarè binè sè andi' nasab. Èngghi ponèka endâ' iki. Iyâ, jhâ' nyarè sè rajâ, Kè. Mon nyarè pottrana kèyaè rajâ, sapa sè endâ'? Kan padâ kodhu akaca kèya, mana pola ampèyan. Iyâ, langghârân jhâ' dâ' remma karowa. Ènte èngghi, Kè. Anapa? Èkoca' memperbaiki keturunan malè sè ana' kènto malè andi' dârâ ka attas. Karena tapana bângaseppo sè attas itu ndak bisa dibohongi, tetep nyapcap ka bâbâ. Karena bâdâ dhâbu dâri Asy-Syaikh Al-Hafidz Ibnu Katsir, adhâbu, kapan apa ca'èpon? "Ala annar rajula salih yuhfazu fi dzurriyyatihi." Perhatikan bahwa na' potona orèng saleh èjâgâ dâ' bâbâ. Ah, berarti kan tapa orèng panèka bângaseppo ka'dinto bâdâ bâbâ. Nampongaghi. Mon pajhât la padâ ta' andi' dârâ, eppa' ta' andi' dârâ ka attas ka nasabiyah, embu' ta' andi' dârâ ka nasabiyah, ya ayo pabhâjheng tapa dhibi'. Tapa dhibi' kèng sè cè' mandina, sè ulang, sè cè' mandina ponapa? Pasa, tangè, iya itu, kèng sè cè' mandina ponapa? Sedekah. Na' potona sedekain, sedekain, sedekain. Cuan. Cuan. Bânnè sarang hèor, ya. Cuan. Pèssè. Sedekah. Pasadhânnya' sedekah. Insyaallah na' potona bhâkal dhâddhi orèng saè. Duh, kaulâ mon asadekah rajâ ollè kèmma, ghi, jhâ' kaulâ orèng ta' andi'. Èsako kodhu rajâ sedekah. Jhâ' Kanjeng Nabi adhâbu makè korma satogel soro ka sedekah. Ngala' korma satogel soro sedekah, nèka Kanjeng Nabi mondhut conto palèng kènè'. Ta' mungkin orèng sè ta' kowat asedekah korma satogel, pagghun kowat, polè Madhurâ'ân, dâteng umroh, bânnè satogel sapèrèng. Èko ganggu bân tamoy sambi tanya'aghi, "Bârâs, Ci?" La temmo bânnya' abit. "Bârâs, Ci?" Ano, panas, Ci, Mekkah, Ci. Panas. È Madinah, Ci. Mon è Madinah, cellep dâri cellep, ya kok dulu ker-ker. Panas, ya, dinna. Oke, Ci. Aku geger. Bâdâ roko' dâ-ngadâ najjhina Yarset. Ya, jhâ' rèng anu la, Karji. Encan tuan rumah, na'. Panganggep tamoy. Dhâddhi, mangkana mon rèng Madhurâ can kaulâ, alhamdulillah, ampon kèbâ' lambâ'. Napa rèng Madhurâ nèka sè ta' ètangghâ jhâ' rèng nangghâ' pangajiân bâdâ berkat? Bâdâ. Ada. Ya, jhâ' wali santrè kè biyasa. Nangghâ' pangajiân bâdâ napa kok. Wuh, jhâ' ghi' buru nèng èpatamoyan rong sabhârâng sè parèngaghi. Mandhâr barokah. Mandhâr manfaata. Èngghi. Nyèbu ghuru polè ghi, nyèbu arè. Huh, ngabi'a bârâmpa. Jhâ' ghenna' bân rong sarong, ah, mon bâdâ. Kamma pon sèghi ghuru. Sè mènta sarong. Ghenna' bân rong sarong. Ya Allah. Èngghi. Ghenna' bân rong sarong, ah. Kadhâng mon ceppa' ka sè cè' fanatikka, bur-lebbhurrâ sè sobung omor èbâghi. Kaulâ pernah andi' kanca penceramah, molèna pas ollè bhâko pappa'an. Ternyata sè matèna lebbhur mappa'. Jhâ' pappa'an èbâghi ka kèyaè. Dâri panganggep. Napa sè ta' èsalamet neng Madhurâ? Nah, torè, ngebbhur aèng, kalowar, nangghâ' pangajiân. Sepeda motor kowat mellè, bânnè nangghâ'. Apa dâ' salameddhân? Ampon, barokah. Mon ghi' pagghun terros sanèka, insyaallah salamet, nè. Salamet. Iyâ. Mon, anu, biyasana mon cerrè' ka lembaga, malarat. Biyasana para rabu sè ta' patè berperhatian nèka, sè teng-enteng ghâruwa, orèng sè dhi'-andhi' ghâruwa. Bârâmpa pèssèna imtihanan? 250. Jhâ' mon saosang, yâ. Yâ, bhâghus ollè oseng jârèya. Bo, mon sè mèskèn, sè ta' andi', nyèmpen, ghi. Nyèmpen, ollè sataon pas amator, potong dâlem. Dhâddhi ternyata sèmpenna ollè 500, pabâli 250, 250 èatorraghi. Sih, oh, anapa? Ma' dâpa' kaadâ' sèmpenna. Ma' pas majâr kaadâ' iyurna. Mon rèng mèskèn panèka kan rajâ perasaanna. Nyèmpen. Wong kano palèng aktif sè ta' andi' panèka. Mon sè ghi-soghi, yâ ènthèng. Mon korang ngabâlâ, ra. Yâ, jhâ' dâ' ngabâlâ. Yâ, padâ apa, jâ? Pangoca', berarti è dâlem ta' korang sakalè. Mon ta' korang, kèng kèyaè sengkes sè tor-matora. Pon, pindah ke pembahasan berikutnya. Ollè bârâmpa? Ollè 40. Sih, cepet ya. Tegal jhâ' nya'-bânnya'. Jhân soro ngonjhâng polè. Sampè' maghrib. Bilâ sè haid sampèyan, Ka'? Berarti temmo ta' patè abhâjâng rèng dinna'. Ta' osa jhungok ka tellor sampèyan. Berarti ta' abhâjâng. Sampè' maghrib kok, berarti ta' abhâjâng asar jâ. Mon nèka, Ka', pantes, Ka'. Sampè' maghrib bisa kèng-kènèng ta' abhâjâng. Mon ghulâ bân sampèyan. Napa sè kalowar dârâ mon ta' kèng mènjhân? Sia. Pasa'an pas ta'. Ma' ta' pas, nom, ta' ngennèng. Apan sè ta' ngennèng? Iyâ. Yâ, bâdâ kadhâng ampo tek-ngètek, ghuru kan bâdâ kadhâng, ghi. Hah? Berarti bânnya' kabbhi dinna'. Tek-ngètek, terros ngakan, la nang-tennang. Molè ka roma, mes-malemes. Abit maghrib iko, padahal la ngabi' sapèrèng. Bi' malaèkat ngara, adhâbu malaèkat, "Jhâ' bhântèngngaghi rèng kadhâri." Ghulâ balik terus pembahasan berikutnya. Para rabu, nèka ghulâ amaknaè foto sè bâdâ panèka. Ngghi, amaknaè foto sè bâdâ. Jadi begitu. Itu kenapa kita butuh guru. Yang kedua, para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi, sè, lho, ngènè, mah. Iyâ, Besti. Mon terro marèna. Langsung cabut, Bang. Marè, Besti. Bân jhâ' ghellâ' malolo, bân. Bân jhâ' pottra molè, bân, bân. Solat di roko', bân. Para rabu. Sè nomer dua, anapa ghulâ bân sampèyan ma' bhuto ghuru? Ngghi. Begini, ikuti berikut ini. Ada sebuah riwayat menyatakan dari ayat, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai', kullu mri'in bima kasaba rahin." Walladzina amanu, adapun orang-orang yang beriman. Ya, nèka artèna nèka Tanjung bân Kè Imam lambâ' nèka. Walladzina amanu, adapun orang-orang yang beriman. Wattaba'athum, dan mengikuti, hum, kepada mereka, alladzina amanu, dzurriyyatuhum, siapa keturunan-keturunannya, alladzina amanu. Alhaqna, maka mempertemukan siapa kami, bihim, kepada alladzina amanu, dzurriyyatahum, kepada keturunan-keturunannya. Wa ma alatnahum, dan tidak mengurangi siapa kami Allah, hum, kepada mereka, alladzina amanu, min amalihim, dari amal mereka, alladzina amanu. Wa ma alatnahum min amalihim syai'a, sedikit pun. Kullu mri'in, adapun setiap orang, seseorang, bima, dengan sesuatu, kasaba, yang melakukan siapa, kullun rahin, digadaikan, ialah digadaikan. Orèng-orèng sè andi' iman, pas ètoro' bân orèng-orèng sè padâ andi' iman. Imanna dhâ-padâ, na' potona dhâ-padâ bân rèng towana padâ iman. Maka bi' engko', èkodhâbuna Allah. Maka bi' engko' èsosolaghi to-potona jârèya èpamaso' adâ' ka bângaseppona sè padâ iman, è sowarghâ. Enjâ' ko' ta' rang-korangna ka amalla. Enjâ' ta' èrang-korangna. Enjâ' jârèya bânnè pas ngampong pas korang. Sabâb mon kalakowan tadâ' korang. Conto, orèng sè aberri' buka'an ka orèng sè apasa. Sè aberri' buka'an ollè ghânjhârânna orèng sè apasa. Kèng sè abuka ghânjhârânna pagghun, bânnè pas èyallè ka sè aberri' buka'an. Ngartè? Sip. Enjâ' ko' ta' rang-korangna. Karna sabbhân orèng rèya lagghu' kodhu èghâdhinaghin, kodhu ètebbhus kalabân kalakowanna. Ghâdhin, onèng ghâdhin, kan? Mon paghâdhiyân Indonesia, para tarètan, mon ta' dhuli ètebbhus, langsung èlèlang. Toppes, Pa'. Kaulâ bân embiyan nèka mangkèn nèka èberri' ènjhâman bân Allah. Nèka ghâdhin nèka, kodhu tebbhus. Tebbhus napa? Bhâjâng. Kodhu tebbhus napa? Pasa. Kodhu tebbhus napa? Bhâjâng ka masjid. Berrit masjid nèka. Billahi berrit. Maunya berrit, ya? Embiyan ajhâlân dâri kanto 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo, kowat embiyan. Kèng ka kanto 100 meter, ta' kowat embiyan. Sè ta' berrit. Jhâ' 100 meter ta' kowat, ta' ongghâ. 5 kilo ongghâ, mangkat 100 meter, ta' mangkat. Hayya 'alas shalah. Orèng Talaga adâ' sè ngoca', "Siap." Adâ'. Adâ'. Hayya 'alas shalah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Artinya apa? Kekuatan itu semata-mata karena èbhânto bân Allah. Bah. La wala. Mon orèng ka Mekkah, ka Madinah, bhâjheng asolat berjamaah è Masjidil Haram, è Masjid Nabawi, wajar, wajar. Menurut saya biasa itu. Kenapa? Ongkos larang. Betul? Ghulâ bân embiyan bâ ngoca', belum tanto abelli polè. Ghânjhârânna duk-jaduk. Jor-ajor. È Masjidil Haram, 100.000. Masjid Nabawi, 1.000. Talaga, 27. Ghânjhârânèpon 27 darajat. La ta' ongghâ polè. Tapè mon bâdâ rèng Talaga èadâni langsung berangkat ongghâ ka masjid, can ghulâ, itu manusia luar biasa. Anapa? È dâlem dâ' Ka'bana. Namong mustaqbilal kiblah. Anapa? Nomer 2, ghânjhârânna 27. Tello', dâ' pos-apossa. Masjiddhâ iyâ lè rèya. Cengngeng polè, la. Arè berarti nyengngit, ya. Mon la cengngeng, geng nyengngit. Jhâ' sakèng anu teppa' ka nyok-nyok-nyokna. Jhâ' sakèng atolang, ghuru teppa' ka tolang adu. Aduh, kan iyâ dâ' rè ko jhâ' tolang adu. Ghânèka mon teppa' sakonè' nyok-nyok. Lah, nèka teppa' ka tolang adu, cengnget, wah. Ma' iyâ ongghu, yè. Coba Jumat adzan, sala adzan. Ètanya'aghin bânnè pas berangkat. Adzan bârâmpa, Lè'? Adzan pertama ghi. Wah, abit lagi. Adzan bârâmpa, Lè'? Adzan kedua. Sapa sè ngimami? Imam iku. Oh, abit, loh. Abit, loh. Wah, bârâmma, rè? Tenang-tenang. Betul, ya? Paghi' IRT-e ghi' apa dâ' iyâ rowa? Ghi, wah, jadi la apal. Padahal malè ngartè. Sampèyan mon bhâsa Arab ta' ngartè. Ma' dhâddhi khotbah, jhâ' èghighiri, amin. Ghulâ onèng nyambi jamaah ka Mekkah. Èghighiri bân ebbis, ebbis nèng è Misfalah. È Misfalah nèka antri talèbât, dhâddhi soro dhuli, tako' èkennèng foto bân polisi. Soro dhuli ongghâ. Na'-kana' ta' nemmo ongghâ sakanca'an, sè toron dhiyâ, wah, wuh, kojok sè ghighir bis. Pangoca', "Fen mudir, fen mudir." Sènèka, "Kemma penanggung jawab, Pak?" Ghulâ ta' dhuli, ma' cora' ghighir. "Fen mudir, Ahmad." Pamè ghulâ, "Fen mudir, ana mudir." Paman ko, "Inta mas'ul, bân jârèya penanggung jawab, nang. Padimma anggotana bân rèya?" Ghighir mana, Bu? Bi' ghulâ ègettak. "Ayo, ayo, dhuli, dhuli, dhuli." Pas sopir, Pak, ngoca', "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bisur'ah, ya Allah." Na'-kana' cè' nyaman sè ngoca' amin. Ma' amin, dâri amin. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Ma' amin, mè' nom?" "Jhâ' du'a, ghuru raè." "Bâ du'a napa jhâ' ghighir, ghuru?" Ma' bâdâ rèng ghighir ngoca', "Ya Allah, raè, kok." Ri. Nyanan ngo' ta' tao, tadi. Mon ta' tao kan ta' ghighirin, ya. Dhâddhi maghi ghighirin husnudzon, amin. Pon. Berrit di masjid, Pak. Madrasah nèka berrit. Boh, mau nyamperin? Torè. Ta' langkong nyo'on sapora. Tako' teppa'. È ka'emma para rabu madrasah bân pondhuk nèka sè tadâ' cobâna. Kopo kopèng. Mon kèngèng bhâi toro'a kabbhi. Dhâbuna Kè Kholil As'ad, ghuru, jhâ' atoro'an bhântan orèng, mon atoro' bhântan orèng ta' tèkèr dhâddhi orèng èko. Ma' ongghuwân ongghu, nèka. Coba atoro' bhântan orèng, ta' rèng ta' dhâddhi orèng. Pas toro' bhântan, ta' cocok polè. Toro' polè, ta' cocok polè. Wuh, ma' nyarè alako. Bhender iki? Torè, ghulâ bân sampèyan. Masya Allah, jhâ', berrit nèka, berrit nèka. Nah, mangkèn ghulâ matora. Orèng-orèng sè andi' iman, ètoro' bân orèng sè andi' iman, makè papolong è sowarghâ. Dzurriyah nèka ternyata bâdâ duwâ'. Apaan? Dzurriyah? Ta' tao. Bâdâ dzurriyah bin nasab, bâdâ dzurriyah bis sabab. Dzurriyah bin nasab nèka ana'na, kompoyya, piyo'na, kerpekka, ghurubâgghâ. Dzurriyah bis sabab, ghuru morèd. Nèka dzurriyah bis sabab. Sampèyan aghuru mangkèn pottrana lè'-alè', pèrengngaghin. Sampèyan aghuru ka Ki Imam. Èngghi. Ghu'-lagghu' nèka Ki Imam noro' ghuruwâ. Rowa. Ghuruna ghuruwâ. Ki Maimun Zubair, Ki Zuhri, atoro' Ki Hamid, atoro' apa nèka. Dhâddhi nèka mon nyelodor ghu'-lagghu', sret, salamet atoro' ghuruna, sampèyan noro' ghu'-lagghu'. Oh, Ki Imam, noro'. Ah. Kamma sampèyan. Bengko wa noro' ghuru, apa noro' kèya? Ya, mayu. Paham? Mangkana nèng riwayat, bâdâ orèng jâèpon ghu'-lagghu' nèka salamet. San salamet wah atanya, "Ka'dimma aba abdhina? Ka'dimma ana' abdhina?" Ya, ètambâ'âna, "Ka'dimma rèd-morèd abdhina?" Èjâwâb sareng Allah, "Innahum lam yudriku ma adrakta." Sè sebbhut bâ'ân jârèya ta' mèlo ka bâgiyânna bâ'ân. Ta' mèlo. Bâ'ân mèlo jârèya bhânding kennengngan sè saè, jârèya ta' mèlo. Ta' padâ jâ' tapan bân bâ'ân, ta' padâ ibâdâna bân bâ'ân. Pas mator, nèng, "Ya Rabb, inni amiltu li wa lahum." Dhu Ghustè, abdhina alako ka'dinto, bânnè alako è kadhibi'na, nyo'ona, sè sebbhut abdhina pamèlowaghin. Pas adhâbu Allah ka para malaèkat, "Sè èkaposang bi' rèya, papolong kabbhi." Amin. Nèka parlona andi' ghuru. Ghulâ ta' bahasa laèn. Jhâ' bhutona kadhâriyâ. Ngarowa la rammè. Dhâddhi, ka'dinto. Mangkana ghulâ mator nga' panèka, karena ka'dinto sè ètampillaghi sareng Kè Imam, anapa ma' fotona Aba, fotona ru-ghuruna Aba, fotona Kè Imam, fotona ru-ghuruna Kè Imam, nèka sè èkamaksod. Bâdâ jaminan. Ghulâ yakin Kè Maimun Zubair, wali nèka, cè' wali nèka. Wali, waliyun min auliyaillah. Sampè' pottrana Sayyid Abbas, ngghi, Sayyid Abbas adhâbu, "Sapa orèng sè terro taowa ka orèng sowarghâ?" Abbas ropana Kè Maimun Zubair. Allah. Ghi' odi' jhâ' nèng. Kan la bâdâ jaminan kadâ' ghi' ta' sèdhâ. Lah, ghulâ bân empèyan ghi' dâ' kabhâr. Ghi' dâ' kabhâr. Musleh, alhamdulillah, padâ. Ghi' dâ' kabhâr. Jhâ' maso' sowarghâ, jhâ' maso' naraka. Tako' ghu'-lagghu' dituno dan ditutu, dipupu. Budhu rèya. Tako' empèyan pas dur-nyolodur kadâ' ghu'-lagghu'. Ah, tolè. Kadâ' kè. Sempat tapi ghulâ ngoca'. Ghulâ onèng èkon-pakon Kè Imam, empèyan ngèdingngaghi. Noro' ghulâ. Dârè jhânjhiyân mangkèn nèka, ngghi? Si. MoU mayu. Ghulâ mon dhâddhi, si macora calon bupati. Bânnè, jhânjhiyân sanèka. Ghulâ mon salamet, nolongana ka empèyan. Ghu'-lagghu'. Empèyan mon salamet, tolongè ghulâ. Mon padâ ta' salamet, Bâjâ' di bestian. Bestina potton. Sampè', èdingngaghi, bâdâ ijazah nyamana ijazah syabakah. Nèng sapanèka. Dhâddhi ijazah syabakah. Dhâddhi sè ijazah panèka nèng sanèka. Pas soro mator, "An-naji ya'khudhu biyadi akhihi." Ayo, baca. "An-naji ya'khudhu biyadi akhihi." Sanèka. Dhâri sakèng ngètèka, sapa'a bhâi sè salamet rèya, ghu'-lagghu' jhânjhiyân. Tanangnga kancana sè ta' salamet, candhâk mèlè salamet. Sanèka. Ya, mon mangkèn jhâ' wah dâ' iyâ, jhâ'. Bânnya' binè'an. Ngresseng dâ' na' dhâggi'ân. Bânnè ijazaan. Ta' nyaman bhâdhân ghulâ, Pa'. Sè pentèng jhânjhiyân mangkèn. Sèra bhâi sè salamet. Polana nèka padâ ta' èpangghi. Tako' nèka sè paraddhu ka Allah. Nèka rèng sè dhi' ta' andi' nè ampo wali ta' ètemmo orèng nè. Èngghi? Anèka sè dhi' ta' andi'. Sè aroko' korowa, sè sanèka korowa. Sè persis sè sabâ' nèng yètrek, kan bâdâ rèng seppo pas aroko'. Pas bâdâ tolèsan, "Tenang, bâdâ Allah." Sè dâ' iyâ, ro? Gelpong dinna. Pas bâdâ tolèsan, "Tenang, bâdâ Allah." Sènga' mè' wali. Padâ ta' èpangghi, Ka'. Wali nèka empèyan sakral ghâllu memaknai wali. Wali itu kan kekasih. Jadi wali Allah itu berarti kekasih Allah. Bisa saos orèng panèka menjadi kekasih Allah karena sabbhâr. Narèmana paparèng Allah. Dhinèng Musleh angkara malolo, korang malolo. Iyâ, pas wali murid. Sè wali murid sabbhâr, narèma kapanggali'na, narèma malolo, nyaghârâ. Bisa ghânèka sè walina Allah. Alhamdulillah. Padâ ta' ètemmo nè. Binè'an sanèka kèya. Bâdâ binè'an nèka sabbhâr. Sè lakè' makè ta' andi' bâlânjhâ mèsem. Neng-neng ra. Sapa tao? Pas aberri' kopi ka sè lakè', yâ. Ma' paè', Lè'. Saporana, ghulâna ampon sobung. Ma' ta' ngobângè, Lè'. Abdhina sè matora kèng tako', songkan bângghâliyân ajunan. Arapa nè? Sobung bâlânjhâna. Ma' ta' ngabâlâ empèyan, Lè'. Bhunten ampon, tako' ajunan ta' kadhuwân obâng. Duh! Billahi terro ka bun-umbunan cellep. Duh! Kèng dimma nemmo kadhâ'. Ong, èngghi malarat, ghi. Malarat, malarat. Ternyata korsè nèka ongghu sè lakè' ta' pas, Bu. Tèghâl pon, Lè'. Kopina nèka makè paè', jhâ' rèng manès sè bâdâ bâgiyân. Dhâddhi marèna empèyan coba ghâbâyyaghi kopi. Jhâ' berri' ghulâ. Ngoddhiyaghi, insyaallah. Sèram, ya. Allah. Ghulâ kadhâng ghi mangghi'in keterangan, ya, mon. Bâdâ ghi sè dhâ'âr mangkèn sobung. Dhâbuna rajina Kanjeng Nabi. Mattorè ponapa sa ngèrèng. Celleng, betul. Mon mangkèn, bâdâ sè dhâ'âr sobung. Torè ponapa sa, lako. Lako. Ghulâ-ghulâ pakanna ghânèka bân empèyan. Ta' èkakennyang ghânèka. Wuh, kabbhi bâdâ. Ana'na, Mbah, ngoca', "Wa', komat la. Komat la. Luar mon ta' tokar marèn lagghu' jârèya." Pottrana empèyan nèka mon ngabâs empèyan atokar tok, ghuru pas ta' pernah, ya, Roma. San la ta' pernah dhâddhi yatim, Mbah. "Laisal yatim man intaha abawahu wa khallafahu dalila." Yatim itu bukan tidak punya orang tua dan ditinggal dalam keadaan melarat. Bukan itu yatim. "Innamal yatim man intaha, innamal yatim man talaqqa lahu umman takhallat au aban masygula." Yatim itu andi' embu' kèng ta' tao pernah è romana. Andi' eppa' sibuk alako malolo. Aro yatim, ro. Kèng jhâ' zakat, ghi' bâdâ pat. Bânnè mustahik. Bânnè. Bânnè. Halo, ghânèka nyamana yatim maknawi. Jadi secara lugatan dia yatim itu. Oh, coba rata-rata, makè parèksana ka imam. Rata-rata sè malanggar è pondhuk panèka eppa'na bân embu'na sè ta' patè bâdâ perhatian. Mon sè bâdâ perhatian, coba marèna nèka. Ana'na empèyan ollè rapot. Jhâ' rèng empèyan ta' ngabâs. Arajâ èbukka'a. Poko' ghuru ana'na sè asakola kanto. Makè la ta' tao, oma tao. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Wah, padahal ta' tao jhâ' apa. Iyâ, iyâ, iyâ. Arè, bâdâ remma arè, Cong. Coret, Pak, dia, Pak, tanda tangan. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Ah, pabhâjheng, yâ. Apa polè, Pak, ngoca'? Yâ, ko' andi' pèssè 100. Yâ, kabelli pentol. Pulsa padâ. Bonus. Nèka nyamana reward. Aghâru pangoca'. Asakola'a ko'. Papènter bân ko'. Jârèya kadhâng. Yâ, rapot, Pak. Yâ, sabâr. Tanda tangan, Pak. La coret, dah. Lu jhâ' ghi' imam ta' kèra tao, yâ. Ghuru pangoca'an biyan, ongghâ iyâ, ta' ongghâ iyâ, la jhâ' iyâ. Bener? Maro? Apa ta' ancaman ka empiyan gini? Gini sowarana ana' empiyan meranying. Kè, gua. Ya, Pak. Ayo, hati-hati mangkèn panèka. Ampon, saka'dinto. Sejam lè, ya? Sejam lebih, Bu. Sip. Ya. Nah, bâdâ kiai orak. Duh, orèng apa? Sampèyan operator jadi ma' ro'-noro', kan. Tarja gini. Sebentar, ghulâ marjâ'aghin. Sakalangkong ghi sadhâjâna. Parhatèna sampèyan, Kè Imam mangkèn bhunga. Tidak ada space sedikit pun yang kosong. Oh, apa ya tampè? Allah, alhamdulillah. Tèngghi. Sampè' keadaan sekolahan bâdâ ghi. Alhamdulillah. Èarghâi Kè Imam ngonjhâng mangkèn. Alhamdulillah. Sakalangkong ghi. Apa arè mon ta' sakalangkongè, mon dâ' orèng makè ghulâ pidatoan apa? Omah lama' malolo. Ngèrèng para tarètan, è bâbâ lama'. Sè molja'aghi para lama'. Kojâ orèng, masyaallah. Sakalangkong-langkong. Makè panitiana, kobâsa ghi, Kè. Ngabâs orèng ghi bânnya'an ghi, Kè, ghi. Kobâsa. Èngghi, Kè, èngghi. Kalangkong. Ana'na sampèyan dhâddhi orèng sè pardu ka Allah. Kèng matoro'a, makè ghun Fatihah sakalèyan, sampèyan ta' nyombhâng pèssè padâ. Ghulâ matoro'a, Fatihah sakalèyan untuk pondhuk ka'dinto, dhâr terrosa barokah. Kèyaè dhâr lanjhâng omor. Sekarang 50 ètolong, dan. Situ berapa? Hah? Enggak, omor rowa. Berapa? Iyâ, padâ bân saya. Ngètèk ini. Bâ' sapa sè ngadâ' ini? Aduh. Ghulâ nè padâ bân Kè Imam nèka. Ngètèk ghulâ. Ca-kanca, bâdâ sè nelpon la tadâ' ca'na. Waduh, waduh, waduh. Ma' cè' kabhuru na'-kana' nèka. Èdina ghulâ. Dhâr ghi' lanjhâng omor ghi beliau ghi. Dhâr ghi' lanjhâng omor. Beliau sè parlo. Ghulâ nè napa? Èngghi. Dhâr lanjhâng omor, sehat walafiat, Nyai. Dhâr lanjhâng omor, sehat walafiat. Santrè kabbhi sè bâdâ ka'dinto ollè èlmo manfaat barokah. Sampèyan mon ta' nyombhângnga obâng ka pondhuk, nyombhâng ana'. Boh. Sampèyan mon ghun nyombhâng 200.000 ka Kè Imam, angowan nyombhâng ana' sampèyan sabâ' kanto. Pondhuk, pondhuk kanto. Madrasah. Bâh, mon morèdda korang disiplinna dâ' remma. Sakellas kappa omor. Ibu dâ' remma. Ranking 3 dari tiga murid. Ya, uremmu. Di-budina èancam bân ghuruna, bân ma' cè' mèller bân ta' èpongghâ'â, pangoca', "Ngallèya." Ta' bakal karè duwâ' jârèya. Mandhâr bânnya' morèdda. Mandhâr baroka'a. Torè noro'è ghulâ nèka, duwâ'in nèka. Sampèyan amin, ghi? Ampon jhâ' noro' ghulâ sampèyan bâca'anna, kèngèng amin, ghi? Ghulâ niyat nolonga bestina ghulâ nè. Torè. Nèka duwâ', jâèpon ghulâ ollè sanad dâri majhâdhi' kaulâ, asmana majhâdhi' ghulâ nè Sirajul Munir. Kè Sirajul Munir kènto ollè dâri Kè Umarul Faruq. Kè Umarul Faruq ka'dinto ollè dâri Kè Baidawi. Kè Baidawi ka'dinto pasèra? Bin Ibni Abdul Hamid, Banyuanyar. Dhâddhi nèka sanad bâca'an panèka, dâri panèka. Ini kan. Èngghi, èngghi. Abdul Hamid bin Isbat, èngghi. Torè. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أصلحنا والمسلمين، وأصلح كل من كان في صلاحه صلاحنا وصلاح المسلمين، واجعل منه ولاة أمورنا، وأهلك كل من كان في هلاكه صلاحنا وصلاح المسلمين، ولا تجعل منه ولاة أمورنا. يا من بيده أمور الناس، هيج قلوب معظم أهل البلد ومن حواليه من المسلمين والمسلمات، وجر بنواصيهم إلى حضور تعلم وعبادة وتبرع ومبرة في معهدنا دار العلوم هذا صباحا ومساء، وأدم ذلك إلى يوم القيامة، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. بحق قولك: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق، يأتين من كل كل فج عميق، يأتينا من كل فج عميق. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.